Nasıl bugünkü? Zuhal Hanım ben önce bir şey söyleyebilir miyim? Söyle. Şimdi biz bugün dinlenme odasında beklerken Evet. Erdem Bey birazcık uykuya daldı. Aa, Uykuya dalırken bir horladı, bir horladı. o kadar yani. O kadar. Ben videoya çektim. Yok, Gülşah yok. Hanım'a attım. Ne? Yok canım. Aa, sabotaj, sabotaj. Hayır, Yok öyle bir şey. kesinlikle çektim ve Gülşah Horlamam Hanım ki ben. hatta yayınlayabilir. Yok, ben Ben horlamam. attım. Bir saniye Yok, Erdem. ben horlamam. Sen nereden bileceksin horlayıp Öyle böyle horlamayı? değil. olsa Yalnız duyarım. duyuyorsun. Ben horlasam duyardım. Hatta ben de Ya insan kendi horlamasını nasıl duyar Ya, uykuda? kulaklarım çok hassas. hatta ben de horlayan uyuyordum, herkes onun horlamasıyla horlamıyor. Yok uyandım. canım öyle bir şey Bir ya. saniye dur Evet. daha komik. Nereden çıkardın? Uyuyordum, onun horlamasıyla Ha, uyandım. Çiğdem de uyuyormuş senin horlamanı siz. Yemin, Ne yaptınız? yemin ediyorum burada el Görebilir pencerevan böyle mi miyim? duracağım yani? Bilmiyorum. Oturdum 2 dakika İçine ama hiç hiçbir Gayet iyi şey şey horluyordunuz hatırlamıyorum. Erdem Bey. İçi geçmişken horladı. Ben horlayan bir insan değilim. Videoya çektim ve Ben göreceksiniz. horlayan insanların horlamaması için Ver bakayım. uyku abdesti olan Bakın.